Hola carpedianos, bienvenidos al canal. ¿Alguna vez has terminado el día sintiendo que todo pasó demasiado rápido? A mí me ha sucedido muchas veces. Entre responsabilidades, preocupaciones y tantas cosas por hacer, es fácil llegar a la noche con la sensación de haber vivido en el piloto automático. Sin embargo, San Ignacio de Loyola me enseñó que Dios nunca deja de hacerse presente, incluso en medio del ruido de la vida. Una de las prácticas que más ha transformado mi camino espiritual es sin duda el examen diario. Y es que San Ignacio de Loyola descubrió que la vida espiritual no se construye únicamente en los grandes momentos de oración, sino también en los pequeños acontecimientos cotidianos. Por eso nos regaló el examen espiritual, una práctica sencilla pero profundamente transformadora. Y quiero decirte algo muy importante. No es un momento para juzgarme o hacer una lista de errores. Es sobre todo un encuentro de amor con Dios. Es decir, cada noche hago una pausa, respiro, doy gracias por los dones recibidos y comienzo a recorrer mi jornada. Poco a poco descubro que el Señor estuvo mucho más cerca de lo que imaginaba. En una conversación, en una dificultad que me hizo crecer, en una sonrisa inesperada o incluso en un momento de cansancio donde Él me sostuvo sin que yo lo notara. El examen espiritual ha cambiado mi manera de vivir. Me ayuda a reconocer qué mueve mi corazón, qué decisiones me acercan más a Dios y cuáles me alejan de su voluntad. También me enseña a pedir perdón con humildad y a mirar el día siguiente con esperanza, confiando en que siempre puedo comenzar de nuevo. Lo más hermoso es que he aprendido a pasar del ruido al don. Donde antes solo veía obligaciones, ahora descubro oportunidades para amar. Donde antes encontraba rutina, ahora reconozco la presencia fiel de Dios caminando conmigo. Y es que es maravilloso, porque hasta en lo más pequeño y sencillo se encuentra Dios. Solo es cuestión de descubrirlo. Si nunca has hecho el examen espiritual ignaciano, te invito a comenzar hoy. Solo necesitas minutos al terminar el día. Dale gracias a Dios. Recuerda los momentos vividos. Escucha lo que Él quiere decirte. Pídele perdón si lo necesitas y entrégale el mañana con confianza. Así de sencillo. Estoy convencida de que si perseveras, empezarás a descubrir que Dios siempre ha estado ahí, esperándote en lo cotidiano. Así que despierta, abre tu mirada y descubre a Dios en todo. Si este video ha tocado tu corazón, te invito a suscribirte al canal y activar la campanita para que sigamos caminando juntos en este hermoso camino de la espiritualidad ignaciana. Comparte este mensaje con alguien que necesite recordar que Dios nunca deja de hablar. Y no olvides que cada día, a través de este canal, te sugiero un breve examen para seguir esta dinámica de poder crecer en nuestra fe. Nos vemos en el próximo video. Que el Señor te bendiga y te conceda la gracia de descubrir su presencia en cada instante de tu vida. Chao, carpedianos, y bendiciones.